Hello mayam ngasi event IMOINU gi puja ni na ai na puja tawre aduga si hairuk che katle lafoi di kattare lafoi afaba phangde changthok pasu lete do inamda gi lafoi ni haute siga adugi leidre sina mangara are hingon gi hangam ni sina yenyam ngowi ni mayam aduga sina nga kandla ni do ahum kat kat do ang khatang jat ni na net adugi makhalang khatang da ani khat lasu kai de hai na ani katle kandla aduga si se na du patiti thare siga aduga tairen pongphai na haidoi ni asina jumgi yang hang du ni do khade na sing aduga sina keno uri ate di calendri mana musiba do asina kole hawai adu jong chak su tinga ga hapani tomato fulgobi alu dore aduga sina hangam sin bakhoi jumgi ni jenam asiga se loi jumgi ngata ni ate di si se jira maroi packet ding do hape sina thum hape no sini ngasi gi puja event ho IMOINU gi aduna mayam da ai shum share to ri ni ayuk te lobna smai kat li ye aduni si mayam da shum share to ke na to pani ai gi IMOINU event ho gi puja ngasi khoram bani Hey ima leiseren leipunbi lemarian sayon oiribi achi tattabi athong kangdabi IMOINU ahong achaubi tara chakning khakna chaksobi wanglin yening khakna yensobi wayin wangam thaurangbi huyin lanchen safabi ingi kuchingli oiribi pegi chahum oiribi hipokpi yaipokpi hileima yaileima hikubi yaikubi yaisna kauna mingkhaibi leima taret sayonbi nakta leima pautoibi phurip leima luchaubi phurip changjo oiribi Puron wanglon nungda yatabi ayuk chara nongdambi numidang chara nongkhaibi taibang nayok na konbiyo he ima hausam tongdam nabi IMOINU ahong achau biyo arinu leisin birak o ahum nu humjin birak o kangla chira mari maktagi male maikei nepal maktagi ingli khurji chingbagum chingsin biyo pegi chahum suppagum supchin biyo achi tat Pigano akong kang bigano tara chakning khakna chakso biyo wangle yening khakna denso biyo he ima nganglo thambal na manba khoimom sana nakhong khada taibang nongsa pangi nadai rem mana manbi khutap nana mukmu leiton kon kobi chira luk malem thorei leika paina changjou leipak nana khoimom nakhong khada chip na non na purumjeri hungpokpi tu takup haukup lahipun taring ching hing kobi thup kobi layolang tanobi kobi ima lengsin biyo nanay na katcha base lobiyo leng dana layo ima Hello mayam happy IMOINU puja happy IMOINU thougal sise ai ngasi ne atai mi di tawdabani na akhoi mi ti tani na asiga khangali thongjin thongan lopnak ta aina keno tawre dia jolai jinghan ge ko sida yang thongjin de tawbani sina thongjin hai tare si su mangon beranda gi khada sina gate ta tawbani ado diwali de khar khamale mamme inge event IMOINU puja gi hoje ai nga mau dore aduna progali salini hoje hiyang thongba hawrani sai mayam ai nga fry tawba hawre mayam di kamai na tawri jam inge khoi sigadi Guwahati de jam inge aduna smai mai sing da thongadi jam hawgadabani mai tik na ne cha de event IMOINU se josubi manak siga mai tiga chabani magi photo da jawani mai hawtwani akhoi sigadi du oidre na chak oina sum katle candle mayam ma thanjallaga sini happy IMOINU khoisu siga inge yamna Guwahati inge Hello mayam aigi IMOINU puja lore tawre hoji chak katle event IMOINU da nga thongbaga tawraga kandala nga ni ngasai na katkibaduni hoji Diwali dumai sajaire hingjang irombo kayo loi yaholle kheer su yaholle ati world ga pitha song kha yaholle na
hinjangsingsꯤꯒ mane mathen amanina chingna howa potnina nova chahi lakturabnina aduni aina mayamda sum candle oina tawre adudo diwali dumai mana pambanina sinda fida lere ising sulodna katlini asini ai mayamda sum share tawrina tawrini handak chahi sidi anirak suhre ko January gi 11 January da su kaino oihi imoinu puja oihi aduga ngasi 31st December da su kaino ngasi su kaino ore imoinu puja ore handak 2025 se imoinu puja January ga December ga da ore anirak tawre aduni se mayam mayam su yaifamina more famina happy IMOINU to all of you. Hello mayam, happy IMOINU the 2025 ta anirak ni first starting January gi 11 date ta oihre adon Saturday tagi aduna ngasi na December 31st day ngasi na Wednesday tare aduna lore chi chi hobaga loibaga da IMOINU puja January da adu hojikna December gi aloibada aduna mayam hojikti bye bye tasi duga welcome new year ngasi gi IMOINU puja se loisalakpada akhoi mayam punna welcome to winner se happy new year 2026 ki aduna bor phanginer si mayam aduga samai mai gatik na samai kai se nungai ko diwali su male leireng manakta tawna asli da oge asli da this my leireng gi manakta baju subi jiga tawgadabani eba sigadi jaga leitrabani na dugi ke haitare subidha do leitrabani na akhoi sum samai sum candle than na sum tawsalle do ni mayam su happy IMOINU